Bonjour, Dieu veut nous amener plus loin dans l'intimité, il veut nous amener plus loin dans sa présence, à expérimenter quelque chose de nouveau. Je ne sais pas quelle est votre connaissance de Dieu, si vous connaissez Dieu de proche ou de loin, mais vous pouvez vivre quelque chose de nouveau avec Dieu, ce Dieu qui vous aime. Et aujourd'hui, nous allons lire ensemble le psaume 139 et prier à partir de ce psaume. Je vais le lire une première fois et ensuite nous pourrons prier ensemble à partir du psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu comprends de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche. Et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant et tu mets ta main sur moi. Une telle science est trop merveilleuse pour moi, trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit? Et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille demeurer au-delà de la mer, là aussi, ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me submergeront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas ténébreuses pour toi. La nuit s'illumine comme le jour, et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tenu caché dans le sein de ma mère. Je te célèbre, car je suis une créature merveilleuse. Tes œuvres sont des merveilles, et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était pas caché devant toi, lorsque j'ai été fait en secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient. Et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui étaient fixés, avant qu'aucun d'eux n'existe. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables. Que la somme en est grande. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille et je suis encore avec toi. Ô Dieu, si seulement tu faisais mourir le méchant, homme de sang, écartez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière infâme. Ils prennent ton nom en vain, eux tes adversaires. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui se soulèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine, ils sont devenus pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes préoccupations. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Prions à partir de ce psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Merci car nul autre que toi, personne d'autre que toi, ne connaît vraiment les profondeurs de mon cœur. Tu me connais même mieux que moi-même. Tu sais exactement de quoi je suis fait. Tu connais et tu sondes mon cœur. Tu sais ce qui est vrai en moi. Tu sais ce qui est à changer. Tu sais quand je me lève. Tu sais quand je m'assieds. Tu connais mes projets. Tu connais les jours, les moments où je suis fatigué, assis.
Tu sais aussi tous les désirs, tous les projets qu'il y a dans mon cœur lorsque je me lève. Tu connais aussi parfois les temps où je me lève, mais avec inquiétude, avec fatigue, avec des questionnements. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu comprends de loin ma pensée. Je n'ai pas besoin de te parler que tu connais déjà ma pensée. Je n'aurais même pas besoin de m'exprimer devant toi. En réalité, tu aimes quand j'ouvre la bouche, mais tu sondes tout au fond de mon cœur. Ta parole. Tu as parlé, les choses sont venues. Tu t'es exprimé et on a compris. C'est par ta parole que nous avons eu connaissance de qui tu es. Par ta parole, tu as créé. Cette création nous a montré ton cœur. Père, lorsque j'ouvre la bouche, au plus profond de mes pensées, tu me connais, tu me comprends. Quand je suis incompris ailleurs, quand moi-même parfois je ne comprends pas certaines décisions, certaines réactions, certaines attitudes, certains gestes, certaines paroles qui peuvent sortir de ma bouche, toi tu connais et tu comprends de loin ma pensée. Tu comprends toutes choses. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Tu mesures ma marche. Tu connais ma marche. Tu sais quand je marche et quand je vais au lit. En réalité, tu connais tout. Rien ne t'est caché. Rien ne t'est caché. Du début de la journée jusqu'à la fin. Du début de ma vie jusqu'à la fin. Rien ne t'est caché. Ce que l'on peut cacher sur un téléphone, ce que l'on peut cacher dans un sac à main, ce qu'on peut cacher dans un carton, ce qu'on peut cacher sous un lit, ce qu'on peut cacher sur un compte bancaire, ce qu'on peut cacher sur un papier, on ne peut pas te le cacher. Tu sais tout. Ce qu'on a pu cacher à nos parents, ce qu'on peut cacher à une épouse, à un époux, à des enfants. Toi, tu connais tout. Tu sais tout. Même lorsque un GPS peut suivre le mouvement d'une voiture et des gens à l'intérieur, même si on mettait en nous un élément qui nous permettrait de savoir où on est, personne ne sait, à part toi, ce qui est dans nos cœurs. C'est pourquoi, Père, je prie encore pour ceux qui sont perdus, pour ceux qui paraissent avoir un cœur dur, mais qui en réalité souffrent et gémissent après le salut. Tu les connais, tu sais quand ils se lèvent, tu sais quand ils se couchent, tu sais quand ils pleurent en cachette, même les présidents, les ministres, les gens importants, qui devant les caméras, devant les foules, les hommes et les femmes, devant les amis, les collègues de travail paraissent être bien, mais qui, une fois arrivés à la maison, pleurent et se cachent parfois aux toilettes dans la salle de bain, tellement ils sont mal à l'intérieur. Je prie pour leur salut. Dieu t'appelle aujourd'hui au salut et à la vie éternelle. Il t'appelle aujourd'hui à ne plus te cacher, mais à t'offrir à lui entièrement. Tu t'es trop longtemps caché et tu as caché des choses. Mais celui qui ne cache pas ses transgressions,
mais qui les confesse devant Dieu obtient le pardon. Mais celui qui les cache et qui les retient ne le trouve pas. Aujourd'hui, nous voulons tout te donner, tout offrir. Ne rien cacher à toi qui sais tout. Nous sommes mis à nu devant toi et tu nous aimes malgré tout. Car la parole n'est pas sur ma langue que déjà éternelle, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant et tu mets ta main sur moi. Quelle grâce d'être entouré par toi. Tu es à l'arrière et tu vois à l'avance. Tu es devant moi. Tu vois toutes choses. Tu gardes mes pas à l'arrière. Tu vois à l'avance, tu es devant moi. Tu ne me permets pas d'aller trop vite ou d'aller trop lentement, mais tu me fais marcher à ta vitesse. Je ne veux pas dépasser la colonne de nuée, je ne veux pas dépasser la colonne de feu, je veux marcher selon ta marche. Tu mets ta main sur moi. Quand ta main est sur moi, je suis touché. Je suis saisi. Quand ta main est sur moi, je suis bien. Quand ta main est sur moi, parfois je suis comme fou. Je ne sais plus quoi faire, quoi penser. Quand ta main est sur moi et qu'elle prend le contrôle, il n'y a plus toutes ces choses sur lesquelles je peux me rassurer, je peux me tenir. Quand tu m'élèves au-dessus du sol, quand ta main est sur moi et que tu m'apprends à compter sur toi, tu m'apprends à te faire confiance. Quand ta main est sur moi, j'apprends. Quand ta main est sur moi, je suis corrigé, instruit. Quand ta main est sur moi, oh Dieu, quand ta main est sur moi et que tu m'amènes au creux de ton cœur, quand ta main est sur moi et que j'entre dans cette intimité, quand ta main est sur moi et qu'à travers cette main, je sens et ressens les battements de ton cœur, à chaque battement, tu dis « je t'aime » d'un amour éternel. Quand ta main est sur moi, je peux ressentir cet amour. Mets encore ta main sur moi. Mets encore ta main sur moi. Mets encore ta main sur moi. Ô Dieu, une telle science est trop merveilleuse pour moi, trop élevée pour que je puisse la saisir. Père, tu sais ce qu'il y a en moi. Je n'aurai pas la prétention de dire que je suis intelligent selon ce monde. Mais je peux dire avec assurance que je suis intelligent selon toi, car tu as dit dans ta parole, l'intelligence, c'est de me connaître moi. Aussi longtemps que je suis dans l'intimité avec toi, dans ta présence, je suis intelligent. L'intelligence, Père, tu le sais, c'est d'être soumis à toi, à tes côtés, te rechercher, être à tes pieds. J'ai soif de toi. Oui, comme une biche soupire après des courants d'eau. Mon âme, mon cœur a soif de toi. J'ai soif de cette intimité renouvelée. J'ai soif de ce rafraîchissement spirituel, ce rafraîchissement dans ma vie. Je veux encore respirer la joie, respirer la liberté, la paix. Seigneur, merci. Où irais-je loin de ton esprit? Et où fuirais-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couchais au séjour des morts, t'y voilà.
Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille demeurer au-delà de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Je ne pourrai pas fuir. Et je sais, Père, pour avoir connu des hommes qui ont voulu fuir, comme Jonas, fuir loin de toi, s'enfuir à Tarsis. Seigneur Jésus-Christ, merci. Merci parce que tu prends garde à moi. Tu prends soin de moi. Tu iras me chercher là où je suis. Tu viendras, Seigneur, car tu es préoccupé à mon sujet. Merci parce que ces hommes qui ont fui loin de toi, tu as su les ramener près de toi. On pourrait aller jusqu'aux cieux, tu y es. On pourrait même tomber dans une dépression profonde, là dans le séjour des morts, croire qu'il n'y a plus rien, et tu y es encore. On pourrait prendre les ailes de l'aurore et aller loin, loin, au-delà des mers. Tu y es encore. Prendre tous les avions, tu y es encore. La nuit, le jour, tu es là. Dans la pauvreté, tu es là. Dans la richesse, tu es là. Tu es là partout. En vacances, tu es là. Au travail, tu es là. Dans les rassemblements, tu es là. Tu es toujours là. Quand nous regardons la télévision, quand nous sommes sur nos téléphones, sur nos ordinateurs, tu es là. En ce moment, tu es là. Et là aussi, là où je suis, où que j'aille, ta main me conduira parce que tu m'aimes. Père, qu'est-ce que l'homme pour que tu prennes garde à lui? Fils de l'homme pour que tu te souviennes de lui? Je prie, Père, qu'on reçoive aujourd'hui une révélation encore plus grande de ton amour. Une révélation, non pas par l'intelligence, mais par l'esprit. C'est fou, ton amour pour nous. Ta main me conduira, ta droite me saisira. Tu me prends par la main, comme un père peut prendre par la main son fils. Tu sais que j'ai besoin de direction. C'est pourquoi dans l'intimité de la prière, je viens à toi. Même si je connais la route, j'ai besoin de toi. Car je ne connais pas tout, toutes les circonstances sur cette route, les ennemis sur cette route, les décisions à prendre sur cette route. J'ai tant besoin de toi, alors oui, que ta main me guide, que ta droite me saisisse. Si je dis au moins les ténèbres me submergeront, la nuit devient lumière autour de moi. Père, merci parce que même dans ces temps où la dépression guettait, les temps où je n'en pouvais plus, tu as changé les ténèbres en lumière. La nuit est devenue le jour. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tenu caché dans le sein de ma mère. Je te célèbre, car je suis une créature merveilleuse. Tes œuvres sont des merveilles, et mon âme le reconnaît bien. Tu me trouves merveilleux, car je suis ton œuvre. Et aujourd'hui, je veux déclarer que je ne suis pas le fruit du hasard. Ma naissance n'est pas une erreur. Ma naissance n'est même pas un choix humain. Mais tu as voulu que je vienne sur la terre. Certainement, tu n'as pas décidé que les choses soient faites comme elles ont été faites.
Tu n'as pas voulu le mal, mais quelque part, tu me voulais. Tu m'as désiré et tu m'as formé. Tu m'as choisi et tu m'as appelé. Tu m'as appelé et tu m'as mis à part. Tu m'as mis à part et tu me gardes auprès de toi. Oui, je veux le déclarer. Je suis une créature merveilleuse. J'ai été rendu terriblement merveilleux par ta grâce, car je suis une de tes créations. Et si tu es Dieu et si tu es merveilleux, alors je suis merveilleux. Je veux le déclarer devant tous les esprits religieux. Je veux le déclarer devant la mauvaise estime de moi-même. Je veux le déclarer devant tout ennemi. Je veux le déclarer devant le monde de Dieu. Je suis terriblement merveilleux par ta grâce. Gloire à Jésus-Christ. Car tu m'as rendu merveilleux. Je suis rempli de merveilles à cause de ta présence en moi. Je peux créer, faire. Je peux amener les projets qui sont sur ton cœur à être réalisés. Tu m'as rendu merveilleux. Mon corps n'était pas caché devant toi lorsque j'ai été fait en secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient. Et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui étaient fixés avant qu'aucun d'eux n'existe. Père, merci parce que tu as écrit toutes choses à mon sujet à l'avance. Tu t'es penché sur moi, comme un chirurgien peut se pencher sur un corps, sur un patient, un médecin. Tu t'es penché sur moi. Tu m'as regardé quand je n'étais qu'une masse informe. Quand j'ai été créé, ce n'était pas une surprise pour toi. Au moment où j'ai été créé, à la seconde où j'ai été créé, tous mes jours étaient déjà tous inscrits. C'est pourquoi je le déclare au nom de Jésus-Christ, devant le temps qui passe, devant les situations que je peux rencontrer et que je rencontrerai encore. L'alpha et l'oméga. Celui qui sait tout, celui qui peut tout est mon Dieu. Je n'aurai peur de rien, j'ai confiance en lui. Dans l'intimité, Père, j'ai été formé. Dans l'intimité, j'ai été créé. Dans le lieu secret du ventre de ma mère, tu m'as formé. Et aujourd'hui encore, je suis dans le lieu secret de l'intimité, de ta présence, pour que tu me façonnes, pour que tu me parles, pour que tu me diriges. Je t'aime, Jésus-Christ. Merci, car je ne suis pas une erreur. Tu n'es pas une erreur, toi qui m'écoutes. Mais tu es la volonté de Dieu sur la terre. Ta vie est la volonté de Dieu sur la terre. Tu es terriblement merveilleux. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables. Que la somme en est grande. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Tes pensées envers moi sont plus nombreuses que les grains de sable. Tu penses constamment à moi. Père, que cette vérité s'installe en moi, que cette vérité devienne un fondement dans ma vie. Tu ne m'oublies pas, tu ne me rejettes pas, tu ne m'abandonnes pas, tu ne me délaisses pas, tu ne me laisses pas seul, je ne suis pas orphelin, tu es venu vers moi, tu penses à moi, tu veilles constamment sur moi, ton regard est sur moi, tes yeux sont sur moi, tu as tout inscrit à l'avance, Seigneur, je veux marcher dans ces choses.
Je veux accomplir ce qui a été écrit à mon sujet. Comme Christ, tu as accompli ce qui a été écrit à ton sujet. Je veux être la manifestation de tes prophéties à mon égard, la manifestation de tes écrits. Oh Dieu, glorieux Jésus-Christ. Ce que l'œil n'a pas vu, ce que l'oreille n'a pas entendu, ce qui n'est pas monté au cœur de l'homme, tout ce que tu as réservé pour ceux qui t'aiment. Merci pour ces choses que tu as réservées pour ceux qui t'aiment. Fais-nous vivre dans ces choses, Dieu. Fais-nous accomplir ces choses. Fais-nous accomplir ces prophéties que tu as écrites. Oh Dieu. Je m'éveille et je suis encore avec toi. Ce n'est pas un rêve. Tout ce que tu me montres dans les songes, ce n'est pas un rêve. Ta gloire dans les songes, ce n'est pas un rêve. Je m'éveille et je suis encore avec toi. Je peux me pincer, Seigneur. C'est une réalité. Tu m'as sauvé. Tu es là. Tout ce que tu dis à mon sujet est une réalité. C'est vrai. Tu es encore là à mon réveil. Dès le matin, je me rassasirai de ton visage. Je verrai ta face dès le matin. Je serai rempli du Saint-Esprit dès le matin. Rempli de feu, de foi, de paix et du Saint-Esprit, de joie et de gloire. Oh Dieu, si seulement tu faisais mourir le méchant, tout ce qui est contraire à toi, homme de sang, principe de sang, injustice de sang, écartez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière infâme. Ils prennent ton nom en vain, eux, tes adversaires. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui se soulèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont devenus pour moi des ennemis. Oui, Père, je hais la méchanceté, je hais la corruption, je hais le mensonge, je hais la cupidité, je hais le vol, je hais, Seigneur, ce qui est impur. Oh Dieu, je hais et je déteste tout ce que tu détestes, tout ce qui est immoral, tout ce qui est mauvais, tout ce qui n'est pas saint. Sonde-moi, oh Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes préoccupations. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. S'il y a en moi quelque chose qui n'est pas sain, s'il y a en moi quelque chose que je hais et que je déteste, merci car tu me le montres et tu me conduis sur la voie de l'éternité. Si vous m'écoutez aujourd'hui et que votre cœur n'a pas été encore entièrement donné à Jésus-Christ, là où vous êtes, dites-lui, Dieu, à haute voix, dites-lui, Dieu, je te demande pardon pour tous mes péchés. Je te donne ma vie. Prends tout ce qui est sale en moi. Prends tout ce qui est beau en moi. Prends tout ce qui est caché en moi. Je te demande pardon. Sauve-moi entièrement. Je veux devenir ton fils, ton enfant. Je crois en toi, Jésus-Christ. Je crois que tu me pardonnes. Je vais vivre pour toi à partir d'aujourd'hui. Remplis-moi de ton esprit afin que je ne sois plus seul et que je puisse t'obéir. Conduis-moi sur la voie de l'éternité.